Ya mo la bona avele nganga o faftai ma le vi inga ile tua ile ni fo tula. Wa tai mai lo tu soi fua ya wa mo moni mai fo so wala. Ya mo fe lo i manu ile ni fo vai ngole aso. Ya lo fa mlanga le yo le. Ila vai se vai nga o soi le. Kilo pelo tanto no fa. Ya ai te tonu o lo o reine tu salava tanto ile silfanga le tua. Ana tausinga I soifua ma le ola ia me se fo'i o lana fa'amalologa i outou tino ia ma lo'u fo'i tino vaivai ia iai le atu ia taimi o le soifuaga e maua ai le ata ia fo'i taimi o le soifuaga e maua ai le fa'anoanoa ma le tagi ia iai fo'i taimi o le soifuaga e oli'oli ai le mafaufau e iai fo'i taimi o le soifuaga ia e fa'alua fesasi ai manatu ma lagona o lagona ai o le tino i le mafai ona tatou o ese mai ai Ai o le viinga ama le whaafatai I le tua. Ui lava I le tele o whaalongona ese ma vaenga e whitaia I ma le soifuanga o le tangata. Ia ai le mawhai o na mawai ai le alofa matalasi ma le alofa ngale lei o le tua. O lo tau muli muli ia maturi turi lo peta ua iso se meo lo whapea ta whengai mai ta ua. Ya fatala fatu tato pokalame le nei foi tu la fiafi tato pokalame le nei mana vo ngadwenga ya fafeloa in fatala fatu so fa manu malo Yesu Kristo te fatalo fatu ya te tu uma fa yo mo nei foi ya vanoa ya tato te falo longo foi por essa savali mai le fiongo pa ya le tu mo tato ya vi le fafeloa in fatala fatu le fiafi malo arso fo mo malo lange ma malo fo ile o sa I tutte favor ai le a festa tu talo e amata fo tato proclame ile nei tu la fiafi lo ma tu tama le langi ile tu tama le alo mo le nganga pa ia ma tu te sanga fa manuina lo swafa ile au noa ona o e tai mai lo ma tu ola ila pui pui nga malau leo nga malutia ya te matou ya le o mafai na matou o bia manuia le nei vai ngolasu Whaftai leo la mani malos, whaftai leo wha malolonga yo matutino. O manuia ese le ia I lau tu singa I tino e maise le nganga. Ia heawa na whafo ia le whaftai ia te oe. Lo manuia e o whai ngā duenga. Ia lo manuia fo I matou o lo iei tono malu fale. Ia maise fo I nisi o wha ma I o tino. Tua I lātou le matou titano. Ia whaftai o lo whapea o na yanga le lei. Yo lo fa so lava lo tamau ai nga yale lo fa malolonga yo la tutino I le nei foi vai ngole aso ia tu mau ya te oelo vi inga fa va tamau no Yesu Kristo au matu wala ya te oe fatasi mai le ie lo nga pa ie le matu fa so ai le nei tu la alu mo le mana ia matu lo ngona le ie lo feta le mai ia tu ina foi se mea nga ya te matu e lui tau mata pena I pelo matu ola ona ya te oe ia vi ia ina o fio me malava matou te whaia. Tu maulo vi inga o no lo swafa Yesu o matou te talo tuai. Amene. Amene. Ia le li. Ole, tatou upu wha malosi o manai o manavo ngā duenga. Nei vai ngale fiafi. Ia nā o lo maua mai le tusi le nā matai o iluasu ma le ono. Ia lo do whai upu e fitu suma tolu. Ia o lo yeina I upu wha pea. Wa toi titi o na o ane ai lea o e na tutu mai wa whape mai ia Peteru. E moni o oe lava lo lātou. Awa I loa oe I launga ngana. Wa toi titi o na o ane ai lea o e na tutu mai wa whape mai ia Peteru. E moni o oe lava o lo lātou. Awa I loa oe I launga ngana. Pe au na si la fia o neiva yaso o lo tatou wha manatu ina aile. Wha o le tanga na ofo ina mai o le tatou tua ia te tatou e ala le maliu fasia o le tatou li whaola o Yesu Keriso. Au whanga solo ila le neiva yaso tatou toe tō mana tunatu ma tatou whaitau I le whionga ia le tua. I le whasolsolonga o le anga I antu o Yesu I ona toi taimi I lunga o le whonga ele ia po o le a o le I maliu langa sa toi tu mai Yesu ia ma toi mawali si maftanga I si di masu wasu
e pe o le to taimi o le mafutanga Yesu mo na so a le yo o Yesu i ona poponga o le wanga ia tulava Yesu i ona poponga a o le yo o Yesu i le taimi e fasa tauro ina yo ia a tatou tanga i lama mafofau e te tau oto i lo moenga mai fai o ngā luenga o tiu te fo i tau avele nei vai aso pe ia mata ma fa solo ma fofonga mai fa pe ia o taimi nei wa mata on tai wa umal paseka ia wale wa mai le lau pa ma le aso naf le malanga fa tupo Yesu na nga ia tua ia umale lau pa ma ia fa solo mai lola ia i le taimi wa ta pena ina Yesu le tau maftanga ta pena paseka ma ona so o le lato tali suanga muli le fa solo tua i le taimi o le fala taino Yesu e yuta ia fa solo to ia la ia le taimi o fa fiti ia o Peteru ia manga ia to lava Yesu il satoro pe yo vaenga ia ta tu te no fo le neva yaso mata tu to fa solo ma fo ia mata tu to mana tu natu ia ile anga ia to yo Yesu il satoro hallelujah na tanga ile tusi ile pe ona tanto au mai e foi se mau mas matua foi mo tato le nefia ma te yo na lus furono pos lu fitu su matonu foi mai o toi titi ona wane ile o e na tutu mai o fa pe mai ya Peteru e moni o lava lo lato wai lo o e launga ngana hallelujah ma tua ole o uma ona fai tan swanga taimi le wa uma taimi paseka mai wa uma paseka tonu le sa fate ia e fo i le so o ina ua fa peantu Yesu e yeise tasi o to o pole ne e yeise tasi na te fa lata ina hallelujah yo fate ia e fo i le tal swanga e fo ringo mai o le manongi fo i ai la to pe e fika kulava i me tupu i taimi fa pea e fa fuse ia se fa matalanga i le tau e fa le lau fa longo pe fa te ia i fo yo ngona ia e pe fo ringa mai wa le fo i le talinga so tono manatu ia malangona o le so na tupu le taimi fa pe mai Yesu so to o lo lungo le nei lau na te fa lata ina ia le na sa tau fai o malama uma tatou i mea tutupu le taimi lea tau fai feo soi mai uma o hauea aore mafutanga mafanafana ma le vavala lata ia o lea ua femusu ai ma ua pei ua fōringa mai ua iei le lofa masasalo i totono le mafutanga uma lea ona faalata e iuta ona faamatala Yesu ma faamalamalama iei le tagata outou na te faalata ina mai ai peita iane alu ale tali o tangata e pe ona mea na lai ona fio mai lalolagi ina ia o ai sataro i le isi tafia ai ta lofa i le tangata sa sili ona le whanau mai o ia oe vai o i te leo le o le afianga o le ua ia whaalata ina Yesu e la ua uma le lantou paseka ona ngai atua i le ilunga o le mai ufai latou pesenga ia ona latou anga i lole anga i lunga o le maunga olive o le maunga lale olive le asa e se fo i le isi mata upu le ua fofola Yesu a o tala noa ai malona au so hallelujah mai ua uma tali suanga munmuli ia Yesu mon so tali suanga lea lena fa sila no ia Yesu ia ile o la ia fa lata ino ia mai ale o le tal swanga ia wanga yantu i latou i lunga o le maunga olive fa ile o le fetalainga Yesu fa mai fetalainga Yesu e tau suai o to uma ona wa o ile nei po a wa o tusia o te taia le leo mamoe ona ta ape ai leo le lafu mamoe hallelujah o fetalainga le Yesu o la amata o na fola Yesu o le pole nei o le atupu ai mea ia na lai o na
a fio mai le lalangi. Ia o fai mai e leo Yesu e taia le leo mamoe. Ona tau suai i leo o tō, ona tāpe ape i leo o tō, o mamoe. Tau suai o tō uma, ona o au i le leila o pō, a wā o tu sia o te taia le leo mamoe. Ona tāpe ape i leo le lafu mamoe. Mea tu lai lunga Peteru, kāri fai kau Peteru li fitalai ngā Yesu. Mai li tali a Peteru, e ui lawa ina tau suai i tangata uma ona oe. O te le tau suai lava, ma nei hei o lunga ngana lea. Ia ona e whaafonga mai, leo tu o le savali le nei a fiafi e iloa oe i launga ngana. Ia oe so se tamali i e ilonga, leo to au o le tunu e tulai mai lava e tu le to o po fea lava i eliti. Tulai ai o le tangata ilonga, lona lafo. E whae manea fo i whaafonga tangata. E ono Peteru o le tangata e pei e fōringa mai e mua oso i so se mea e tali whai taua i a Yesu. E fōringa mai fo i avea i ei wha mua le au soo i a Peteru e tali a Yesu i le po se ase mana onga o le aspetalai ngā Yesu. Hallelujah. Lela o tali whai tau Peteru, whai mai e ui ai na tau suai tangata uma ona oe. Au. No way. Whai mai Peteru o te le tau suai lava. Ma nei ai o le ngana lea. O le ngana o le tangata e toa loto. Ai o le ngana foi. O le ngana i taimi o le toa file mu ma le solonga le lei. I loe a o ina solonga le lei tu tonu a inga, tu tonu o mafutanga. Tatou ti tala noa o mea uma ele iau yelo tatou malosi kau ke kalangoa kau ke mawhaia mea uma. Hallelujah. E mwhai tatou tutu mai, whai mai se kako woi, whai mea lea e, jai mea uma pe e loko. Ai o olo ele taimi e oso whai ai, ma whatino ai, ia o inala. E a matai loa ona langona, leisi fo ilanga ngana e se mai le bele na whai mai mōmua. Ia la o tu loi mai Yesu, wai mai e le taimi tau suai o tau, e taia leo mamoe, ma tape ape le lafu mamoe. Mai i Peteru, no way e le ma fai ona o tau suai. E kau suai a tangata uma, Yesu a o te le tau suai. Hallelujah. E whape nālinga ngana i tātou. Ia nau whai atu e iei taimi e so ronga le lei e soi fuanga. E iei foi taimi e sua malia e upu ma whaamataranga. Ona i le i o i le luluta o le tai ma le taimi e i le luka o le kai ma le kaimi e koku ngai savaringa. Kaimi whafsanga i ei ma wha le tonu ma whafitauli. Ia i ngā lona e loa hei le sao ma le moni o upu ma whaamatalanga. Hallelujah. Ia le li. Ngana o le taimi e le i tofo ina i se whafitauli o onga. Ma le ona o ngana o loo whai loa ai le malosianga wha le tino. E iai taimi e ngatai. O le malosianga leo Peteru, o le ngana lea Peteru le whai taimi lea. O le ngana o le malosi le tino. Wa ngā se upu e kaua o se mea tau na wha le lea e le o iai se malosi. Hallelujah. Ia le tua. Tali leo Yesu ya Peteru, o te whaiatu ya te oe o le nei lava pō, a o le i vivini moa, e te whaafiti whaatolu ai ya te. Hallelujah. Ia vai la oe, vivini foi moa i o Israel. Beta i tanga o ka kousa moa, vivini moa le waweao, ya lea fo i lo valo, ia o lo ngana o lo fetalai Yesu ya Peteru e le mawhai o ngā vivingi moa. Ia waitala noa loi moa ia pe o kama wha lea e lai o na maua leisi wha lupe po leisi ngoa o le moa. O le wha i lo au. Tu sei lo ai wow. Ti le foi se so tanga o le moa ma le tūlanga o le tala le lei. Ao i ngā vivingi moa o le kaimi ua. Au mai se la patainga ia te oe. Ala ia i lunga. Wa tau na i tū lunga i tā pena, wa tau na i tū lunga wo o i taimi e te.
Savali ye fatino tofi matute bala wina. Na ngā fo ili vini o moa ole. Fai loa mai ante tātou o le taimi wa taun tātou tuilunga. Fatino o tātou tofi matute. E yei la taimi fatuna nga inga mga kua yei le mua. Ia masalo po le kaimi le o le kasi vaveao. Ia o le moa e lua po le taimi o le tolu le vaveao. Ia mane mono na tolu. Ia po le anwatu le whaanga i lima. A vingi lo la moe tolu. Ia longa winga. Ia ua lata le au. Ia wai pe o mātou ia sa vai. Ia o ia kauanga ia kaimi o le au whakatpasi fo ia o mātou i vai. Si o mātou pitonu ia po e pasi le whaanga vaveao. Wako e pasi o le. I o i le tuotane. Ia watu i pasi e. Piki mai kanga kalva ausu. Ia po kan whaanga vaveao. E fua la e tangata o mātou pitonu. I taimi ia o kaimi vivingi e moa. Ia wai te malei fua e lope o momo mua la ua. No inko kiki sa pas. Ia o ala i le i moa lo na lua po le moa tonu. Le vivini o moa lua po le vivini fo le moa lo tonu. Ia lona winga. Wa tauna i tu fatfata pas. Fapena umale. Ale la ua fōringa mai. Wa ta ofi e Yesu le vivini o moa. Kadua ile o pete. Mai pekelu. E le mawhai o na vivini moa. Se vanga nāua e whawhiki whakoru mai e kia. A tono le mafuanga le wale ngā whakoru ngā vivini moa. Vei ona uvai atu e ele moa e vingi le kukasi. E moa e vingi le lua por tonu. E foi moa e vingi le whaanga le lima. Tono la le mafuanga le whawhiki mo pekeru. Vingi le simoa. Manga kua e pekeru. Tole pe ia e sao Yesu. Koe whawhiki longa lua pekeru. Koe manga kua e... Koe whawhiki longa koru loa. Koe vingi foi leo mono to. E tato i tangatanga i la i le taimi o le whawhiki o pekeru. Koe mai o le... Mantua na mua fai malitani a pekeru ya Yesu. Mai fitalai ngā Yesu ia Peteru o te whaiantu ia te oe o le neila mapo o le vivini moa. E te whawhiti whatolu mai ia te. Mai le tani a Peteru. E ui na tā oti whatasi ma oe. O te le whawhiti lava ia te oe. E ana o tau mawhai e tāna tala atu le amatanga. Taimi o le fia ma le solonga le lei. E ke kalangoa mai ai ke mawhaia me uma. Hallelujah. Kaimi o le fia, kaimi o le malosi, kaimi o le anto atoa o le saunga le mua me uma. Taimi o le tamau a inga e ke kalangoa ai ke mawhaia me uma. Ale o loa i le taimi e tofo ai ta ua pe sao ka whamakalanga. Suiro i nāna tānganga. Hallelujah. Bi ia le atua. Mana ia ngana Peteru. Mana ia ngana sa tali fai tau ai Peteru ia Yesu. Yesu e uia e ka ke feoki whakasia. Le mawhai au na uwhawhiti a te oe. Hallelujah. O winga i o soifuanga le tante jai. Ia le iai lola le taimi. Pe ia o le tangata hoi le kalangoa mai a talangoa mai fusuanga ke whaku oi. Ka ilo foi a teve tua. Ai fkongia ko le me fai pele. Leo o al kai de faki goiga vai tua le mo fai ka bingo. Wa pe yo le bingo yo le loi foi le wa bi mingi angi i. Wa le lo se me fe me ya ya sia. La ngale wo me fai pele. Sa la faki go kala ngai fai. Whapena le winga le soifuanga le tātou te iai. Iei teime e ngangana. O le ngangana o le fia, o le ngangana o le oli, o le ngangana o le mimita. O le ngangana o le whamaualunga. O le ngangana foi o le toilalo, ma le ngangana o le loto maualano. Se umafa le onga o ia ngangana. Ai iei le teimi e loa ai le moni o le ngangana.
o le taimi fatino e la ona o fai atu fatai tai ngale e alo wale pizza o la fusu ya sola o ke fa ku o fia ka por ni masa sai ke o se o fale fusu ga ngai ya e wa ngal ma to pitonu ya sa ye le fale fusu ga ngai fanga malo la aso ya e o mai e o fusu o mato ya e kele nga haole e malo kwa ka me ke mako nga fale fusu ngai fanga malo ya e foi la isi nga ka watu nge chole kala ngoma nge fusu ola ai fa ya kuro ya kangola me fa pele kangola ili me fa pele ya se fa kai kai pe bo ya kala sui ro nga bari ya nga ba ile wo pe ya wo maku wa le lol me mingoye ese anga ngana ol tai fa mai le tala ale tai le wa ba ya peke nga me vesi nge ya Yesu o kele ko suaya ya ke oi Yesu e ko suaya ta ta uma ma fa bai fe fe ko no fa se que o ki fakas vai se kofo voi kofo se kabalo vai le vai nga mo mua fa fiti fa tolo peke vai nga mo mu ona watu ai leo le tasia wo no teine o le kenye Antala noa I le teine I ona tala se tu lou le tupa fo yo nai tina mata matai. Tala noa I le teine tala noa I le tupa vai vai. Vai yo upu ga fika ge peke nga via ve vesi mo fia ma rosi ge peke ya Yesu o te le ka uswa ye u ye ka uswa kan ka ma no Yesu kadwa Hallelujah. Ayo o kai vi wa. O mai foi le o li foi ge le o mai resta ku Yesu. Ka ko ma no se I le pe. Ya ba se le ka ni go. Te si la fiel tala. Me Yesu sulu ia la pelu na fa moenga. Ka ni o peke. Ayo te mi wa fa masino Yesu. Ai va ai fa fiki mo mua leve mai oi o teine te vai o kenge te o mo mua kofo o teine ya tu lo wai e fu iskenge malus alanga o le titala noa kala ngoa il teine o le tupa vai e pe ona yai le fa lupe e u ya nga au le nai la o tina sao ya alanga o ya Ala ga te ya ave atala noa e sali tu pa malosi o tama ya po le ali ya tala noa te va yo ke ge le o fe peke mo tala te ne pe fai man na to motu le te le ese pa man tala te ne o fo I sa ro fa tasi ma Yesu I kalileia mai tali petelu o te le loa le me te fai mai ai I don't know what you're talking about. Hallelujah. Ia le tua. Ko sa wale le sta talonga lua. Wai loa mai le tasi a wono teile. Tala mata yo le tau tau ia. Mai foi le tala teine lua. O I foi le fa fiki longa lua le. O le nei tangata. Sa lafa tasi ma Yesu I Nazareta. Hallelujah. Ya kali foi petelu. O te lei loa le tangata. Fa fenga lei loa. Feo ye no fia malo si le fa ye Yesu. O feo ye ile nganga nga fa ye Yesu. Yesu o ke o ya ka te o ki fa ka simoe. Yesu e ka uswai tangata uma wa o ele ai o ke le ka uswai ya toe. Fela o ye no fia malos.
e ua le aisinga ngana o le toa sai ai ia ua matua i pala aia e o e soifuaga lenei ei taimi e tofo ai lo tamalosi e le kaimi e kofo mai ai taua o le ale sasa o le kalima le malosi o kalauga ia o tou faamalolosi ua latalata mai le afio mai o le alii e iai kaimi e kofokofo ai gai kaua ae kupu losi kamai me komo le kalesia oka ke ia le o vai akua ia o faasaga i le situ advisi au fea o iai upu na fai mai nei lea na tatou lauga ai ma kakou fai mai faamalolosi o ani faafitauli e lui tauina ai taua tasavavali luma ia e ga le fekoaia ma le faafikauli vai aposolmusi ei taimi e lui tau ai taua i le savaliga a le taitei ai e lē tumau ai pelo tamalosi laga o le malosi le tatalanoa ia le malosi tino ae talanoa loa le mea tau o le malosi faaleagaga ke fea koe fiu le papaku e kuʻi oe le mafaiga kafokoila ai se alaga ua tupu ua matua faaleagaga amen o a faafitauli tutupu e lē koe ila ai se alaga ua matua faaleagaga ese la le mea ka o le malosi le tino ese le mea tau o le malosi le agaga faaleagaga ia le atua e sauloa ma le kege ma le tagata lona tolu oio o e na tutu mai a kongo ngisi lava o lae makamaka mai kakale o pekelu o lae sisi o so o mai lole o tagata ia fai mai ngai ka ua o latou ia o e na tutu mai me ua mai ua fai a petelu e moni o oe lava lo latou aua ua iloa oe i laugagana haleluia uma tu ai ngā whaafiki pekelu whaafiki la lea lenga whai mai loa o te lei loa lava lea tangata haleluia tatou au whaafonga manai o mana vo ngā luenga lea fia o whaafea mai le tanga ngana i le tā vānu no fo ai mai Yesu whamata o se ilonga o taimi o so longa le lei o na tā whai mai lea o Yesu o lo tā whaola se ilonga o taimi i tā te sapi ai manui o Yesu o na tā pese lea ma whai mai o Yesu o lo tā whaotanga ai ao o taimi ua lutia ai le wholaunga mo matangi tonga ina ai le savaliga faaleagaga ua fetaiaʻi ai tatou ma puapuagā ma mafatiaga mana sui lea o le tagagana mai o te lē iloa Iesu faafea mai le tagagana i totonu o falefaiga aluega o atagia e le o i taʻua o suli o Keriso i le tagagana faifaipea i totonu o falefaiga aluega o totonu aʻoga o totonu o faalapotopotoga o atagia e le tagagana o i taʻua o suli o Iesu Keriso ua ua suli faatasi i tatou suli i tatou o le atua ua suli faatasi i tatou ma Keriso o atagia o i taʻua o tagata o le faaoletaga ua tatalia Iesu Keriso e avea malii mo tafaola haleluia o faapefea le tatou gagana faamata o fiafia e le tagagana e taʻutaʻu Iesu i tagata po ua tamamā ma mata mumuli se tulou e taʻu atu Iesu i tagata haleluia o faafea mai le tagagana atonu i totonu o so se faalapotopotoga o lo tai ai
ilo umata ua tonu o le ngaluenga tonu o le kalesia tonu o faalapotoga sese o i tatou o tagata o le faatanga o i tatou o tagata vavae seina mai le lalolagi o i tatou o tagata ua uma ona talia Iesu Keriso e vea malii ma faaola ae faalogo mai tagata matua le talafeagai a le gagana la tatatala ai ma le tulaga o lo tatagata faaolai o fafea mai le tagangana o tagangana e ai upu e ola ai o tagangana i upu e tupu ai masenga ma vevesiaina haleluia mana ia vai o tagata latou te leiloa Iesu ma lae ua latou faasino le lima o le ami o le lalolagi i le fai e se loa i tatou ua taʻua o tagata faaolaina tusi lo lima o lalolagi ai o oe o tagata faaolaina e vai faalogo i upuna e tautalai ai o oe o tagata faaolaina a le ua e fai mai ke leiloa Iesu i ia le atua o le gagana faifai pea lea o loo tele ina toʻi lalo ai le tagata faaolaina o tele ina ufiufi ai o tamata faaleagaga a ua avea i taʻua o tagata o le tino ua lē mafai ona iloa e tagata e ua neʻi galo i taʻua o tusi faitau o le lalolagi aisa a sesē mea tatou te faia e tasi a le upu mai foi o kama o faaokaga a sesē ni ami o tate faia e tasi a le faamatalaga se faako foi a launga mai tama haleluia e iloa i taʻua i le tagangana i ia le atua o le upu e faamalosi au mo tatou uma sa vali o manai o manai o manava o galuega lenei tulafiafi e ao ona tafaʻitete i le tagangana aisa e mo le mau mai le tusi al faataoto e suvalu o lona faiupu lusu tasi o le oti ma le ola o loo i le pule a le laulau faiva o e manao ia ai i latou te ai i lona fua o ia lai ona tatou faʻaitete i tala e tautala ai o le tatou gagana faifai pea i aso uma i lena o totonu o le falesā e paia ai le tagagana ia i e oo ai totonu o taʻaiga e oo ai totonu o faalapotopotoga e oo ai totonu o tatou o tatou falefaigaluega te oo ai totonu o le faleaʻoga o fea lava tate o iai e tatau a ona pulea le tagangana o le gagana le tagata ua faolaina o le gagana le tagata ua suia ua fanau fouina o le gagana le tagata ua le tagata fou e lē o toe tuai haleluia laga ia gagana tuai sa tatou talanoa ai haleluia ngana ale lalolagi o le gagana vaeane le faafofoga e laulau vavale ma le taeao e oo ai le pou ia fai ala o lea e laulau vavale i taʻua ua avea i taʻua o tagata faolaina o se toe luʻi tau o le savali lenei afiafi toe vaai le tagagana tusi mai le lima o le lalolagi ia Peteru o oe lea leisi sa mulimuli ia Iesu le aga e faigata e iloa oe laugagana na fe mai tala a Peteru o te le iloa le nā tagata haleluia faapea fesui iaʻiga o le soifoaga ma le olaga lenei te umalu Iesu i totonu o tatou loto so se taimi i tate gagana ai ma tatalatalanoa ai talanoa i le lelei o Iesu
Ta tino le tangata le leio Yesu. Ta watu isi le leio Yesu. Ta to wo ta la ile fina ngalo Yesu o le mafuanga leo le maliu Yesu. Fa me le watu umai le ngal wenga le lenga ya te tato. Le ngal wenga le lenga le na faya Yesu. Le watu umai ya te tato ko kyo fa kala ya tu tangata. Mo umo na fa mangalo ina tato, wo umo na faya le lenga. Ile vao le atua ma le tangata yala ile maliu fasia o Yesu Keriso. Wa leo le ngana. Wa e mata le ia i taimi o le. Fetoso ina o Yesu. Ma fetai ta ya Yesu i totonu i lea. Vaenga ma lea i tu. E ave ia i ona wha masinonga. Ke le ia o ngana sa tupu i le taimi lea. O ngana tau fai. Mo fai mai le nei tangata o ia le tupu. Mo fai mai le nei tangata o ia le alo o le atua. Mo fai mai le nei tangata na te le peti le malu e toi fatu ia toi koru. Se vai malu e fia fast food tau sanga nga fai hea le fai mai nei tangata. Nga ke fai ia so to. Ngana le tau fai. Tele ngana ese na tutupu le taimi lea. Iai mea ta o moli mau pepelo, fa me wala tu sa ili ni moli mau pepelo. Ina ia fatau nuu ai moli yanga o Yesu. Fia moli mau pepelo lo fewa ili nei soi fuanga man nei lalo langi. Hallelujah. Tau tuana la tātou ngana. O le sa vali le mo i tātou le nei tu la fia manai o le manawa o ngā luenga. Tau tuana la tātou ngana. E i loa oe mau le tanga ngana. Elena o le falsa e manai e le tanga ngana i le aso sa. E o yaso le vai yaso. Sui le ngana o toi ngana ata ua le ngana tuai. Hallelujah. Mana ia le fa malusi. Fa malusi au mo oe a si fa manatu fo ia tau. Fa fe mai lau tau tala. Ola sesi nganga i lau tau tala. Hallelujah. E fa mai ele feso e fa alo na fa upolusu riva. Awane ia luatu se upuleanga yo o tongutu. Na upule lei e ati ya e mea ya nga. E tupu ai le lei e fa longo yai. Siri ngia i ta ua lau langi. Pea fai ele sao ngana tate ngana ai. Hallelujah. Ia le atua. Ta pena atu Yesu mo lona. Ia le lalo langi le whamana tuina o le maliu o lo tanto li whaonla o Yesu Keriso. Ia o nai sa mali e toi e whafangu ai a te ta ua. O ha mai le tanga ngana. O whaola ina se tasi le tanga ngana. A manta ele i fia lia nganga ua. Wa fia ona le tanga ngana. Ti o foi fai mai le tala paulo e tau tala. Ia wha ngese na tau tala. O le wha e te tenga o ngana. Ia awane i alu atu se tala e wha le tonu e tau na malama i le upu ma le tala la e whai. E whai mai e ngā ngua ngai ko inga fo i sa mo i asona. Think before we speak. Hallelujah. Mafau fau mo mua e tatu te lei. Tau tala se upu. Hallelujah vi ia le atua. Fio ia ele fia manosi o Peteru. Fio ia ele fia asa o fatua tua o Peteru na iai. Ana fita ia i lo Peteru ma fita ma fa fita uli. Mo o lo i le taimi e kongi ele o lo i kongo le afi. Ia. Si o lo mai o te lei lo a Yesu. A fea le tala lenga fai ba Yesu ka ke oki vakasi a moi. E fa fitai fo ia Peteru.
Na toi la ngona e Peteru lona fata mala ila na mea ufai. E mai ua alu o ia ua tangi lotu lotu. O iloa e Peteru o ia whaafiti ilo nali. Ia sau whaafonga i sa vali o lo tala noa ia te. O lo tala noa fo ia te. A whai ua whaale tonu le tanga ngana. Ua tā a vea i tā ua o ni tangata ua le fia fia e tala noa i li suafa o Yesu. Ua vea le maa ma le fefe. Ia mauana ua tā. Whainga tā i o ni tanga ngana e tā lai li suafa o Yesu. E whaafetai a Peteru. E wa ia toi au mai le au o ngā mo i tātou. Na toi li liu a Peteru wa toi whaato ese i le li i ona o lona whaatamala. E leo toi pō se lilo. Le toi tu lai a Peteru na tu lai ai. O ia leo le whailaunga sa ia tali sa paia le nganga pa ia. Na tai mua ia te ila tō o e na tali le nganga pa ia o le tua. Le nganga na fola Yesu o te alu. O na wina mai leo le sosani ia te uto. Hallelujah. Aisha. Mo toi tali, mo toi sili musa ia Peteru. O na toi wa fato i lalo na mafaufaunga. Wa toi fato ese, wa toi fa maua lalo. Ia Yesu Keriso. Ono lona whaafitia o ia. Tato wa ngā ia tu le whamanatuina o le soi o le maliwai o le tato o li whaola o Yesu Keriso le neiva Yesu. Ia, e te mafaufau o ia. Mafaufau fo ia uia. Po whaafea no tā vano no whai ma le tātau ave ina o Yesu Keriso i te tonu o tā mafaufau mo tā loto. Ia vea i tato ni Peteru e toi tu mai e whai al whina ngalo le atua. Peteru fau. Peteru o whawhawina lo na malosi whale nganga. Ina waia la ngona le sala moi la mea o whai. Ina waia whawhitia lo na li whaola. Toi whato ese ya Peteru. Ia ma toi tu lai Peteru e vea o ia. O se tasi o tai longa o le tala lei. Ma liu fasia Peteru, ona lea. Ina ua matua whale nganga Peteru. Wa o a Yesu le tunga mau to e tō manu malo. Tangata le nei sa mori mau I me uma Peteru. Ia lea lava lana. O ina maliu fasia Peteru. Ona wa ia la ngona lo na sala mo ila na me ufai lo na li fao. E whaftai fo ia Yesu. O I fo I lata e toi au mai ia te ta ua e ta lia I ta ua Yesu. Pea whai ta te iloa o na wha moa lalo. Ma tato e fo I atu ia Yesu mo whai ai. Wha mangalo mai. Le asa ngangana ua le tau tamali I lau wha fonga Yesu wha mangalo mai ia tia. O le asa ngangana ua o te enai oe. Ua o le loa I o na tau atu oe Yesu wha mangalo mai ia. Ai lo fangia. Toi au mai le malosi fa le nganga ia tia o te tau tala ai le mesa. Malango po le ale tele o fesili na lui ai ele. Au fa masino Yesu, tasi al tadi Yesu. O Yesu. O le alo le atu. Aisha, o le tau o le memoni. Sa vali le mo tanto le le tu la fiafi. Mana il mana vo ngā luenga. Ya. E ngā mo tato umalava. To e fangu tato.
te ti mata na tātou penga. Vea in tātou o ni pe teru fau, tātou te tō lunga, whai al whina ngalo le tua. E wari tātou o ni pe teru whawhiti. Ngai le se tā me maua ai, nā le toi lalo, ma le whaluma ina o tāua. Hallelujah. Ngai le si mori mau Yesu, a whai te fia e tau tāua o iluma o tangata. O te fia fo e tau o iluma o lo tua. No tomali la. Yo inga na whawhitia foi la Yesu. Ya wala le a whasau no a Yesu. Ya lo inga te whawhitia foi ma Yesu o te whawhitia foi o e luma o lo toma. Yo inga la. Ya veta o ni Peteru. E la unga ina le fionga pa ia le tua. Ma sava vali e whai al fina ngalo le tua. Ya wani veta o ma Peteru tuai o le Peteru whawhiti. Hallelujah. Isto e fotu wa i malama. Hallelujah. Mai tātou matua le nei a fiafi. Wa mai o e na tutu mai. Wa mai le lātou tala ia Peteru. E moni o oe lava lo lātou. A wā oe lo oe launga ngana. Whanau le atua whaafonga le nei tu la fiafi. Le manai o manawa o ngalwenga. E lo le leia i tā ua le tanga ngana. Ya wa faya e mangu e fodele wo se ka kala lungo la wo ke pa wa sore bat ka ka ngo va ni ya la ngo ma TV ave de pula le o feata te o yai e lo ita u le tanga ngana no sa vali de bo tato le ne fiafi te na ya ngale le tua ya mo mai tato se va ya so manuia ya tato yai le tato ta pena tu e fa manatu le maliu le tato li faolo Yesu Kristo ya tato to e felo i foi se tai no lumo nuia ya e mawo no pele vi ingo le tua yo tato por kalamele ne fiafi mana yo mana vo ngar venga mare upo le tua mo ema ya lui tau na ile ta sa valinga o tato yai le va yaso popo ngal sia ole fa tato talo ya fa tato por kalamele After ma whaiwina le mātou whasoa, whanenganga i ne fiafi. After le mana o nganga pa ia sa, whaina mātou tautala, whasola upu. Talo ia whauau le nganga lea, ma le mana lea lea li e te momoli le upu. Loto ma whina ngalo i la tō whalongolongo. Ina ia maua umai mātou ni awa onga. Ia walawalo mātou sa walinga mo e malau whina ngalo. Tu maua ia tō ele vi inga. Ono Yesu Kristo matori mo mato fa ono non swafa o mato talo tu. Amen. Amen. E fa manuia le tu e fo fanga to ne fia. Ya no swafa Yesu se fo me nuia. Solo si fa